Autoridade Seguransa preparadu atu asegura vizita Ministru Negósiu Estranjeiru Xina, sesta-feira semana ne'e. Kinta-feira, loron 2 fulan Juñu, tinan 2022, ekipa konjunta Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, no FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, hala'o simulasaun simu Ministru Negósiu Estranjeiru Xina. Tuir planu, Ministru Negósiu Estranjeiru Xina sei to'o Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, sesta-feira. Autoridade Seguransa sei asegura Ministru Negósiu Estranjeiru Xina husi Aeroportu Internasionál Comoro Dili ba to'o edifísiu Ministériu Negósiu Estranjeiru, Praia dos Coqueiros, Dili. Tuir Komandante Operasaun Nasionál PNTL, Pedro Belo, seguransa ba xefe diplomata Xina ne'e sei hala'o ho dignu, koopera F-FDTL liuhusi Unidade Polísia Militár, protokolu MNEK no husi reprezentante autoridade Xina. Simulasaun ida-ne'e tuir planu ne'ebé maka preparadu, ne'ebé maka kooperasaun entre PNTL mós husi protokolu MNEK nian, mós husi Xina nian, tanba ne'e maka desizaun halo simulasaun ida, maka simulasaun ida-ne'e, dadeer-saan ida-ne'e realiza, no simulasaun ne'e hatudu ona katak husi ekipa Timor-Leste ne'e prontu ona para atu simu vizita VIP husi Ministru Negósiu Estranjeiru Xina nian ne'ebé maka sei to'o aban-bainrua. Aleinde husi aeroportu to'o Ministru Negósiu Estranjeiru no kooperasaun, autoridade seguransa mós sei halo seguransa iha otél, fatin vizita no fatin reuniaun. Iha ona be programa ne'ebé tuir ona, ne'ebé aban ne'e ba mai, seguransa ne'ebé maka ami prepara, seguransa mós seguransa ba otél, seguransa rote, mós iha abatedouru ba sira, mós fatin vizita, fatin reuniaun ne'ebé maka sira, ami sei tau seguransa, seguransa ne'ebá ne'e seguransa konjunta ne'ebé maka husi F-FDTL no mós PNTL. I haree mós husi parte layout ne'ebé maka ohin malu sira haree ona katak iha ne'ebá, iha mós iha husi parte tránzitu nian, husi mós husi unidade espesiál, iha mós husi Polísia Militár no F-FDTL. Tanba hatene katak reuniaun ne'e deside hamutuk, iha momentu iha reuniaun, entaun ba forsa no F-FDTL tenke fahe ba 50-50. Tanba ne'e maka ami halo hela seguru ba vizita ida-ne'e, i ha'u fiar katak vizita ida-ne'e bele sai la'o. Reportajen Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.